hästi rahulikult, ära kiirusta tubli, rahulikult. Ole kiire, ilus illu on ja astu edasi tasakesi, väga hea, rahulikult, rahulikult. Tuule pea. Siia peale ära. Nii vaikselt võid edasi minna. Ops! Joo, padi! Oota, rahulikult otsi üles pulga. Otsi üles, pane ka paper, väga hea. No lähme edasi. Ära hüppa metsme jalaga koos. Oota, oota, rahulikult. Rahulikult, oota. Nii, see. Oot, nii. Nüüd üks siia. Astud sellega siia peale. Astustu. Astu selle käpaga ja teine käpp järgi. Oot, nii. Okei, see oli päris tubli jada. Ma arvan, et see on nii oli. Tubli, rahu, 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 rahu. Kule, võta natukene. Koper, siin ka nii nüüd siin. Üks jalg ja siis teine jalg. Jah, oma. Tasake siis siia rahulikult. Voot, nii väga hästi. Üksam. Otsi üldse ülesse, ära kiirusta. Näe ju, kui need tagumised panna, ära kiirusta. Nii, üksam edasi. Üksam. Mõistus ju see välda ju. Tahmima. Üksam. Väga hea. Tule ära vahi ringi. Tule nüüd asja juures natuke. Noh. Tubli. Väga hea. Nii, siis tuleb üks. Üks jalg ja teine jalg. Taulikult ei hakka kiirustama. Ei hakka kiirustama. Nii. Tule siia. Ära vahi ringi, kukud alla muidu. See on mingi nalja siin. Edasi. Vaat nii, üks, kaks. Aga kuhu sa need panid nüüd? Ära, siin. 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 Ära